Se enamoró del tango en las rodillas de su papá. Formó parte del grupo Los Búhos, junto a su hermano Darío y un grupo de amigos. Como solista, fue creciendo a puro talento natural. Allá en diciembre del 2015, a todos los platenses nos hizo vivir un mundial, juntándonos a todos frente a un televisor. Hizo paralizar la ciudad de La Plata, emocionándonos hasta las lágrimas a todos al verlo triunfar. Un grande, como el Puma Rodríguez, dijo que era el Maradona y el Messi del tango. Es más, comparó el timbre de su voz con la de Julio Sosa. A quienes estamos escuchando este tema de fondo, hoy es nuestro invitado. Con solo escuchar su voz, se presenta solo. Claro, solo por una cuestión de formalidad, lo voy a presentar. Hoy, en Sonido de Radio, Jorge Vázquez. Muy buenas noches. Jorgito, ¿cómo andamos? ¿Cómo estamos? ¿Bien? Bien. Gracias bien, por la bien. invitación. No, Muchas gracias. por favor, que me digas gracias. No, es un Gracias placer por la invitación. darte la bienvenida, no solamente en el nombre del programa de Sonido de Radio y todo el equipo, sino en nombre de... Porque somos una familia, la 99.1, La Redonda y el diario El Día. Así que todo Muchas ese gracias. grupo de gente que trabajamos me pidió que en nombre de ellos darte esta bienvenida. ¿Qué es de tu vida? ¿Todo bien? Sí, la verdad que sí, sí. Como siempre, cantando por los barrios, como dice la Mona Jiménez, ¿no? Estamos Así. bueno, por los barrios y ciudades y rincones del mundo, por decir así. Me han pasado cosas lindas, estoy muy contento, la verdad que bueno, después de lo de Elegidos, que fue como así como que yo tenía ganas de que alguien me escuche y me escuchó bastante gente, parece. Y después tuve la suerte de grabar esta cortina musical para Polémica, que estuvo todo el año pasado sonando ahí en Telefe. Y bueno, y me vengo encontrando siempre con cosas nuevas, con sorpresas, así que... Y ayer tuve la suerte que me nominaran para los Gardel, así que estoy nominado como nuevo artista de tango. En mi álbum está nominado como nuevo artista de tango, así que vamos a ver, vamos a estar sufriendo ahí otra vez el 6 de junio, justo en mi cumpleaños, así que espero que como regalo quizás te tenga la suerte de ganarme un Gardel. Y si no es así, ya con el hecho de que me hayan nominado estoy más que contento, ¿no? Jorge, nos enteramos y queríamos felicitarte realmente. Es verdad, es verdad. Lo mereces, lo mereces. Jorgito, vamos a hacer un pequeño, pero pequeño repaso. Naciste aquí en La Plata. Sí. ¿Sí? En el barrio de Los Hornos, corregime. En Los Hornos, En sí. Los Hornos. Sí. Y decime, ¿qué te gustaba hacer cuando eras chico? Tu sueño de ser... ¿Con qué soñabas? Con tocar la batería, yo soñaba tocar la batería. Jugar a la pelota y tocar la batería. Yo nunca imaginé que iba a cantar. Es más, sigo viendo las bandas y sigo viendo a los bateros. Me gusta mucho ver a los bateristas. Pero bueno, mi primera batería fue una batería hecha con tachos que me hizo un amigo de mi viejo. Que después fue uno de mis mejores amigos y uno de los mejores amigos de mi hermano también, Miguelito, que bueno, un día yo jodía tocaba con los tenedores así en la mesa y bueno, me hicieron una batería con tachos y baldes y esas cosas. Bien, bien. Vos siempre nombrás a tu viejo y nombrás a tu mamá. Uh-huh. ¿Qué valores aprendiste de chico de ellos? ¿Qué te inculcaron? Muchos valores, sobre todo creo que lo principal es el respeto. Yo digo que es lo que necesitamos recuperar muchos de nosotros, porque cuando uno se mandaba una macana en la escuela, tu viejo te castigaba también, te ponía, en mi caso a nosotros nos suspendía mi viejo. Y bueno, y nada, los valores nosotros nos criamos con la puerta de la casa abierta,
mis abuelos italianos. Bueno, y en mi casa siempre música. Gracias, creo que se lo debo a ellos, ¿no? A mi viejo, a mi vieja. Música de siempre. Mi papá pasó música, después yo pasé música. Creo que la música, desde que tengo uso de razón, siempre fue la música para mí. Y esos primeros tangos que comenzaste a escuchar, ¿quién te